lavarropas eslabón de lujo modelo EWT22A. El problema que tiene este lavarropa es que en el centrifugado hace mucho ruido. Esto se debe a un posible rulemán roto. Estoy tratando de sacar el tubo de centrifugado. Lo que sí he sacado es el eje del agitador con la caja de engranes cam o caja cam. Así que para mostrar esa parte, acá tengo otro lavarropa de la marca Consul, modelo CWR600. Lo que cambia en este lavarropa, diferente al otro, es la placa electrónica, que esta placa electrónica es más grande. Esta tiene más funciones, la del eslabón de lujo, y también el agitador. El agitador este es diferente, y el del Consul se saca con una tuerca que tiene por este lado. Saca así, sacándolo y sacamos para arriba. Pero en este se saca esto con destornilladores. Esto está bien a presión, me costó sacarlo. Después con una llave tubo, una 10 larga de 30 centímetros, se coloca ahí en un tornillo 10 y se saca esta parte del agitador. Ahí está el tornillo. Bueno, para sacar la base del agitador, estaba metida a presión y no salía por nada, tuve que hacer un extractor casero, bien casero. Bueno, cuando lo quise poner, tuve que hacerle agujeros al agitador para poder enganchar estas cuñas o estos tensores, y con eso lo pude sacar. Pude sacar este maldito agitador. Para sacar todo eso hay que sacar la base de la lavarropa. ¿Cómo la sacamos? Bueno, esto tiene dos tornillos de este lado, acá y acá. Eso se levanta y se hace presión para adelante. De esa forma se puede sacar. Para sacarlo y darlo vuelta así, hay que desconectar la manguerita del presostato para no romperla. Es la manguerita esta para no romperla. Después se saca esto que es la tapa. Va a presión, en algunas tiene tornillos, pero en esta va a presión. Y esta debe ser la tapa, pero acá es un plástico que se saca bien a presión. Bueno, para sacar esto para arriba, todavía estamos en eso. Bueno, acá lleva una tuerca. Esa tuerca se me rompió. Es una tuerca para un tubo 10. Se me rompió. Entonces yo dije, bueno, le cambio todo completo. Y lo que hice con la moladora, rompí el tornillo. Ese tornillo agarra una cuña que está por debajo, que acá no se ve.
esa cuña, si no la sacan, si no se saca el tornillo y no se saca esa cuña, esto, por más que tenga un extractor el mejor del mundo, esto no va a salir. O sea, el tubo de centrifugado no va a salir nunca. Entonces hay que sacar ese tornillo y esa cuña. Y el sistema es así. Esto lleva el tornillo 10, que a mí se me rompió. Entonces la moladora por acá. Pero de este lado lleva esto. Esto está totalmente apretado. Lo que se hace, se da un par de vueltas y se pone un fierro, golpear. Se golpea, entonces la cuña va desclavándose. Se da un par de vueltas más y se vuelve a golpear. Y así hasta que salga todo el tornillo. Una vez que salió todo el tornillo, ya la cuña quedó bien abierta. Una vez que sale todo el tornillo, la cuña quedó bien abajo. Por lo tanto, esa cuña quedó abierta. Esta cuña así. Una vez que quedó abierta, entonces sí se le puede meter acá, como yo hice. Se le puede meter esto y golpearlo. Bueno, para desarmar la parte de abajo es conveniente ponerlo sobre una mesa para poder trabajar mejor. Bueno, la base o el cubre polea es exactamente igual al de la ropa eslabón de lujo. Eso tiene dos tornillos de 8 milímetros. Sacamos esos dos tornillos y sale el cubre polea. Bueno, una vez que sacamos eso, sacamos la tuerca de la polea, con una llave 13. Bueno, ahora utilizamos el mini extractor para ver si podemos sacar sin romperla. Sale sola. La otra no, la otra la saqué y me costó sacarla, pero ven que está todo llena de aceite. Bueno, ahora vamos a sacar esto. Este es como un engrane Can también. Acciona como un tensor, donde hace que se afloje la cinta de freno, y con eso empieza a girar mediante estos engranajes, ya que bajan, empieza a girar el tambor. ¿Qué hace accionar esto? Bueno, el actuador. El actuador que se encuentra acá, mediante la placa electrónica, cuando le da tensión de 220, porque esto es tensión de línea, el actuador hace que un perno de plástico corra para ese lado. Al correr para ese lado, acciona lo que sería este engranaje para afuera y deja libre la taza, que vendría a ser esta la taza, y este vendría a ser el engranaje de tubo de centrifugado. Por este lado
vendría a estar la cinta de freno. Esa cinta de freno se suelta y lo que hace esto, empieza a girar para que gire el tambor. Bueno, ¿cómo se saca esto? Bueno, esto tiene unas cuñas de plástico. Cuñas que con mucho cuidado salen. Eso se limpia todo. Este es el resorte. Eso quedaría ahí. Que en el otro es exactamente igual. Bueno, ahora vamos a sacar esta arandela. Esta arandela Grover. ¿Cómo hacer para sacarla? Bueno, medio, no sé si va a ser complicado, ¿no? Me parece que sí, pasarla para abajo. Siempre en los videos te muestran cuando ya la sacaron, pero no te dicen cómo hicieron para sacarla. Te dicen, esto usamos 2 destornilladores. Ahí está, mirá. Tienes razón, usamos 2 destornilladores. Y sale. Bueno. Acá ya saqué los 4 tornillos. Sacar los tornillos fácil. Y esto debería salir, que si no me faltó nada, vamos a sacar la traba del actuador. ¿Cómo la sacamos? Con una pinza de punta. Eso ya la rompimos. Ah, no. Sale presionando así y sale. Bueno, ahí salió. Ahora vamos, desconectamos los cables. El actuador. Del capacitor. Uno ya estaba desconectado. Y del motor. Vamos a sacarlo primero. Pero justo está enganchado ahí. Abundante pinza para estos casos. Donde el precinto no quiere salir. Y ahí es lo mismo que en el otro lavarropa. El rulemán, el actuador y el capacitor. El capacitor del motor. La polea.